rahmet. Bir kişi birüve rahmet. Әдімне қарай шапқан алуан жүйрік бәрінде шеттерінден сұрап деп. Он ақын кетті жаңа алдарыңнан финалға өту үшін дұға тілеп. Ең соңында екеуміз шығып тұрмыз жырдың көшін қалайша құлатып ет. Негізінде осындай кештер болса мықтылары соңында тұратын ет. Концерт болса Роза Ырымбаева, айтыс болса Жансая шығатын ет. Жақсылыққа балады біздер мұны, дарысын мықтылардың қуаты кеп. Соңына мына бізді алып алған ағайын пейіліңе рахмет дәлім. Ашқасын арда жүрмен сауаттарын, шыңдаған сақынна да талаптарын. Ең соңында зырлаған екеуімізді ел соңында қалдырма жаратқанын. Ассалаум ағалейкім, аманбысың жайнап тұрған жаңғалам жанат бағым. Талай рет өзіңде айтыс болып, талай рет ақындар тарат дәнін. Елінде болып өткен айтыстардың айтып бере аламын санап бәрін. Келген сайын құрметің бөлек бізге, ешқашан болған емес ағаттарын. Тәуелсіздік тойымыз ұлы той ғой, айтылсын тағы бүгін абат дәнін. Мақсат деген баланы ертіп алып белгілі мақсатыма баратқаным. Тәуекел топқа түстім тартым бастан, таусылып қалмасын деп тағаттарың. Талабым жеткенше талпынам деп табалдырып тауымды тағаттарым. Мәдина, мәдина. Туған жерге шәміліп тұяқ берді, сырымнан ақын мақсат тұяқ келді. Алқалаған халықты көрген кезде тұяқ пен жер тарбейтін сияқты енді. Бұл мақсат қазағымның дүр баласы, інілердің ішінде бұлдарасы. Төрт күннен соң келеді туған күні, 26 боп жазылып жылнамасы. Максты бастан аяқ суреттесем, iPhone Pro Max қой тұрған осы. Трендтен Pro Max телефоны брендтен қалмай жүрген тұлған осы. Сағаты да дәл сондай қолындағы, апта сайын ауысат мың жаңасы. Қолданатын iPhone-ның ноутбугі менің машинемменен бір бағасы. iPhone ғой бұл баланың бас құмары, сол десе жанарына жас тұнады. Үстінде жаңа жейде сатылып алса айфонның логотипін жапсырады. Жартысы жоқ алманың сүгірретін салыңдар деп шеберге тапсырады. Мойыншылықтан шұлыққа дейін солай үйлестіріп киеді жақсы жағы. Маған сенбесеңіздер көріңіздер, Айнабек айтар сөзін рас қылады. Домбырасына да жапсырып алыпты ғой, есімнен танып оған жақсынады. Күйшілердің еліне келген кезде несіне өз өзіне қас қылады. Тап осының керегі жоқ еді ғой, айфонсызда дауысы нақ шығады. Мақсатжан, ондайға көп пара берме, айфон деп айдалаға шаба берме. Жартысы жоқ алманың сүгірретін жапсырып кез келгенге таға берме. Одан да қалың елге пайдаң тисін, картоп ексең болмай ма қара жерге. Әлігі Thank you.
түптегенін ағадай мағамымыз бірде еді. Білемін жүрегімнің рух дегенін, ал ендеше көрейік алдарыңда кімнің әгегімі мұқ дегенін. Барлығын iPhone қолдың жанжағымның, жіп кетіздің барлығын алғанымның, домбырама жапсырып алғаным рас. Өйткені қатарымнан алда жүрдім, бір тістелген алманың құнын айтып. Дилген алманың құнын айтып, оның менен ағасы құпиямды аштыңыз ғой. Ағасы құпиямды аштыңыз ғой. Күлдалғанын шығардың арманымның, ал ендеше халыққа айтып берем. Ал ендеше халыққа айтып берем. Білемін биік болған талғамымның, ең алғашқы естелігін олаға алмайтпақшы ең алғашқы махаббатым алмагүлдің әкегім. Бисмилла деп бастайын жарасын, күй төгіліп домбыра сағасынан. Ассалаумағалейкім жаңа қалам, саған арнап айтылсын барасыл ән. Ақтаңгер ақындар кет ауылыңа, табылдық кіл мықтының арасынан. Жырымды ел қалыққа ұсынайын, күй тұнған жаңғаланың даласынан. Мың сәлем көнетеге қаласынан, бір сәлем жымбейтінің баласынан. Айнабек деп таниды сені халық, Ақжайықтың ақыны елің анық. Сен Оралдан дәл бүгін шығып тұрсың, жұбан туған елің алып, Оралдан шығатындай не көрінді. Кетіпсің туған жерден жерің анық. Ақыны едің, ақыны бір ақыны едің сен мықтақының, біреуі едің ғой сен мықтақының. Айларды келгенсің жеңіп алып, Айнұрды жеңген ақын деп біледі. Көргенде мына халық сені барып, Айнұрменен айтсың есіңде ме. Халықтың да отыр ғой көңіл лауып, тірідей Айнұрсың ба деп тиістің. Жолыққандай өзіңе өлі барлық, ұстап көрсем боламат дедің тағы. Өзіңнің сарана, өзіңнің дара аға жолыңдалып,
sen mağan iPhone ıstap jürsün deysin. Жүрегіңнен ерекше, мына маған ерекше орын алып. iPhone'ды неге ұстайсың дейсің маған, айнырды ұстай алмай келіп алып. Әкеге. Оба. Сау байдаға. Şoy avdanımda Kavmalap yelim cürür barmağımda Maksat av maksatına jet almadın Ağık ağım divenge salganında Aytısı bastamastan toxtadın koy Oy bir may kızık eken samğağında Pametin naşar jigit dekensin koy bağırım Osı jağın barladın ba Sen odan da iPhone'da tombır emes Mandayına japsırıp almadın da Her adam tağdırına könir buldu Maksattıkı tel sonday ölen buldu iPhone'de bengi meni bastap edik Bırak da aytkan sözü yeren buldu Bilmeydi kayda bara jatkandığım Alma gitti domalap degen buldu Agiga Arabım Aynur sağan iPhone emes Nemese iPhone sağan Aynur emes Ben aytsam yılorda da Kalayşa ruhani baylıq emes Obılıstın atından jalğız bar El namısın oyladım baygın emes Jeğdim dep bırak oğan maqtanğan jok Menin onday minezim aygıl emes Jeğdim dep halı özü köterdi oy Menin ol bir sätterim jaygın emes Jayıqtın tuğun ıstap jıqqay qayttım Kızın ıstap körmesem qayğıl emes Kalmayın karsıdastan kiyin müldem Ağımdan jarılığa uyurmın men 12 akın katıstı bulay tısa Sözlerinin tüyünün tüyüp jürgen Bəri de bəri ər gümöz avdanının atından gep Ölenderin jangırday kuyup jürgen Men gana oral bolıp şıkıp bun koy osınma Jındarına tüyüp jürgen Mekenim jüvan tuğan taypa gelə Мен қазақпын атымды дүйім білген Оралдың да орынны бөлек маған 12 аудан таласпай сыйып жүрген Ендеше бар ауданның атынанмын Елімнің алғысы ғой биік жүлдем Айтпақшы сен де қала тұрғынысың сол жақтан нәпақасын жиып жүрген Пропискіңде сол жақтың тізімінде Сол жақта үйіңде бар биыл кірген Сенден басқа тағыта ақындар бар Қай жерде туғандарын кейін білген Соңғы рет ауылыңа қашан бардың болғаны жақсы емес пе пейілдіңген Осындайда отаншыл болағалар ойпырмай жағдайларын қиын мүлдем Senden qanday patriot çıqadı eken öz otanın onlayın süyüp jürgen Sırım dep ekildedi et jürgim Balbalalık şaqtarım öttim menin onlayın süyesin dep aytasın Onun rast tuğan yerden şet jüremin
Senin kanday patriot şıgat deysin. Kızıl tül kılıştan da ötkir edin. Tuğan jerdin namısın korgap jürsem. Tuğan elge kızmet dep bilemin. İşimden cüzge deyin sanadım gip. Büyürsağa men küzde üylenip, büyürsağa köktemde üylenemin. Takım gibet bir nasağan ağa mindet. Betin aş berseniz kelininin. Özüne körsedemin dara kırmet. Bilesin be sen mağan, bilesin be sen vade berip edin. Üylensen men toyıma baramın dep. Jaña tüs basqa toydın birinde şapmasam da mına senin toyında şabamın dep. Ağzındağı sözün emes, kay günü üylenerin umutup dur. Әңгіменің расына барайықшы. Уақыттың да өткенін қарайықшы. Сен маған бір өтініш жасап тұрсың. Басқа жайды есіңе салайықшы. Келінің бетін ашу қайда қашар? Бұл айтысты біз жауып алайықшы. Шынында өтіп кетті қаншама күн. Бұйырса әлі тойда ән саламын. Бұйырса мәдениет үйі ашылған кезде ағайын ағым болып бір шаламын. Бәйгеге қосылған жүйріктердің кейбіреуі бауырын бірден жазады, біреуі бірте-бірте жазады.